North Eastern Council NEC pen kehut atovar along dolong kekim kesai oi ajok Hamren arongsopi arat kaningri. West Karbi Anglong Hamren District ahempi alam chethan damlote tovar kevak kehingno ajok ketharun ining ingthin so-et an puke kachethanthe abang avelo. Ningkan ingkoi sosi tovar aputhak kaningri nonputa mesen iksip atovar kachelengdun long avelang. Pinpur me North Eastern Council NEC asai kam pen Baithalangso Hamren Khanduli ajak kadokave kilometer 55 kaselam ponji aphan sai dengponlo. Bonta ningkan pho plengple aphrang tovar vak-et pen kai atengsi hilik likbuk likbor chipru kecho atovar asonsi morok tok anpinlo. Halapu tovar kehingno chot anta kalilang, dolong kekim athak kevak apar arlo kanghang mate crack abangsi kaphere meme neilang pusi havar arat pen chethan rinti. Guwahati, Diphu, Hojai, Lanka, Dongka, Baithalangso pen Hamren kepaleji aphan Hamren Amselam adolong teroivek nangji. Bonta labangso adolong arlo kanghang pen ke-ongdung anghor kardi karthang agari ton 10 pen ton 40 an karthang agari ta kachehelat ajok komantu apor lone labangso adolong kangrai pen mekkri meklang chetong nangkokji pusi Karbi Anglong Live apherangke aphan rong arat atum pen chopha pen birta pangdakpon. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren rongsopi along development keklem nangji ko-an ma nangklemkle pu kali, klemlo pusitame quality mate ahokpet pen keklempon kave aputhak si nangtum aphan paklangponji. Lake non ilitum laso tovar thekpon longlo. Laso tovar lake Guwahati pen, Diphu pen, Hojai la kadokave Lanka pen kacheleng arnivang pharo suri lakh lakh armu kacheleng atovar lo, ajo phirlo. Kacheleng chimit mepin atovar lo, lapen lapu lake ilitum dampon pulotangte ilitum Shillong, lapen Jowai, lapen kaprek kaprek adim sitame Guwahati an sita laso tovar pen dampon melo. Nangtum aphan non birta pen laso kapangdak pen kapachini iponji lano. Ladak lake Amselam pu adolong lo, Amselam adolong ladak kedamtang ningkan thom phli ansi dolang, laso atovar katiar pon. Lapen rat, havar arat ko-an one laso atovar kasemar NEC pen kasemar ahut ko-an one akesung alangtum chetong ponlo, lapen semar tangdet pen ko-an one aning arong dolo. Sitame isi ningduk abangke laso adolong along itum ladak tiardet pen non ladak tovar kevak-et ilitum thekponlo. Lahai sitame a-gap do-etlo. Ladak ke athak chot sita ladak akiphuk lake thangta kali, sitame ha arlo abangke ladak athak pen ha aber an sita lason ke crack mate ladak kachinghang abangke adak ke bikpiklo. Kachiri mekji lapen apor der-o-e aphrang labangso atovar kaselam thuji aphan haladak kedo arat atum pen choningri pon. Laso adolong along abangke Hojai pen kevang, pen te pu Nagaon pen kevang, Guwahati pen kevang, pu Shillong pen kevang, laso atovar pinak. Apotsi laso atovar abangke prapjin pen tiar thute pusi rat ahin pen ta choningrilo. Hang itheklo. Mane arlo abangke chinghang dak khanjanglo. Lasi laso kehenoji abangke apor chipu the komantu ne kehenoji. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.